Дойдуга анал байыаннай дьайыы саҕаламмыта иккис сылын куоһарда. Бүтэр сибикитэ суох. Онон ыраах, сиигэ-буора аахсыбакка биир дойдулаахтарбыт хомуурга ыҥырыллан, дойдуларын туһугар олохторун толук уураллар. Оттон кинилэргэ улууспут олохтоохторо төһө кыайалларынан көмөлөһөллөр. Ордук бөлөхтөргө, уопсастыбаннай хамсааһыннарга хайдыһан күүстээх көмөлөр оҥоһуллаллар. Ол курдук биир күүскэ үлэлии олорор нэһилиэгинэн Суотту буолар. Манна оскуола үүнүү точката итиэннэ иистэнии мастарыскыайын баазатыгар олоҕуран олохтоохтор сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри иистэнэллэр. Нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ ыытабыт. Уонна оттон бастаан былаана биһи куоракка киирэммит ити илии сылааһа диэн общественнай тэрилтэни кытта билсибиппит. Онтон материалбытын буллаҕына кинилэр истэринэн кэпсээммит ылабыт. Бэйэбит манна раскройдыыбыт уонна изделиелары тигэн бараммыт буоллаҕына кинилэргэ илдьэммит туттарабыт. Сөп. Оттон манна биллэн турар оттон нэһилиэнньэ үлэлэһэр биһиэхэ. Хэп күннэтэ манна алталыы, сэттэлии, аҕыстыы хороҕор элбэх да киһи кэлэр. Уонна аны үлэлэһэр биһитини кытта оскуола оскуола оҕолоро хэп технология уроктарыгар, бу каникул кэмигэр бу тигэр таҥастарбыт кыра деталларын оскуола оҕолоругар тиктэрдибит. Онто үөрэ-көтө, конечно, көмөлөстүлэр. Уопсастыба көҕүлээһинин өйөөн, иистэниигэ тиийбэт оборудованиелары олохтоох дьаһалта ылан биэрэр. Итиэннэ нэһилиэк тэрилтэлэригэр үлэ графигын оҥорон кытыннарар. Хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии улуус олохтооҕо манныкка үлэлэстэҕинэ оттон биһиги биһиги туспутугар сылдьар ыччаттарбыт үрдээх улахан көмө буолар буоллаа дии. Онон барыгытыгар эмиэ итинниккэ баҕарабын нэһилиэктэргэ үлэлэһиэххэ наада эбит, үрдээҕин наадыйаллар эбит. Манан кыра да буоллар кылааттар киирэ тураллар буоллаа дии. Онон биһиги бу киллэрэ турар кылааппыт ол киһиэхэ барытыгар да тиийбэтэр син биир нэһилиэк бэйэтин кыамтатынан тугу сатыырынан ыыта турар. Онон биһи өссө да үлэлиэхпит, өссө кэҥэтиэхпит. Билигин идеялар киирэ тураллар, тугу сатыылларын, тугу гыныахтаахтарын бу иистэнньэн, бу маастардар эттэхтэринэ, онно утары бараммыт үбүлээһиҥҥэ да буоллун, хаҥа оборудование да ыламмыт биэриитигэр буоллун көмөлөһүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Холобура, бу мин раскройный нож тутан турабын, бу маны биэрдэ. Бу Аврора оверлочный машина была, четырехниточный, промышленный. Уонна плоскошовка диэн бу трикотажка үлэлииргэ спецмашина ылан биэрдэ. Онуттан үлэлииргэ, конечно, чэпчэки, онуттан оҥорор туохтарбыт изделиеларбыт качестволара тупсарыгар наһаа наадалаах. Үксүлэрэ иллэҥ кэмнэрин сэргэхтик сэлэһэн атаараары, тугу эмэ туһалыам дуу диэн санааттан үлэлэрин кэннэ кэлэн баҕа өттүлэринэн иистэнэллэр. Билин бу куурка тигээччи бүтэрэн эрэбин. Куурка тигэн бүтэрэн эрэбин. Сааскы. Bunu төһөр тигэҕини? Мин икки күн тигин. Икки күн. Это мин иллэҥ бириэмэбэр кэлэр буоллаҕым дии. Билин икки күн тигин. Мин бэйэм атаһа уруккаттан истэнэрин. Төһө бөҕө тиктин син туохтары бу суоҕа штукатынан аахпытын да? Мин хау аахпытам. Мана бары холбоон тикэбит холобура мин маннык сиэптэрин иин тигэн биэрэбин, хайаан биэрэбин онтон дальше мин атын киһитигэр копшону атын киһитигэр, тугун атын киһитигэр завод курдугун баран иһэр. Ону кэккэ Евдокия Иннокентьевна курдук бочуоттаах сынньалаҥҥа дьиэлэригэр олорор эбээ буолбут дьон нэһилиэк сонунун истэ таарыйа көмөлөһө кэлэллэр. Кыргыттарга көмөлөһө дьабын. Бары көмөлөөн тигэбит испитин. Бу миэхэ билигин бу липучка тиктибит, бу сиэп, сиэп ыстаан сиэбэ. Оны липучка тигэ сылдьабыт. Күҥҥэ хас чаас олороҕутуй? Холобура барын тоҕус кэлбит, онно эбиэттээн баран эбиэккэнтэн үлэлии түһэн баран барыахпыт. Онон Суотту олохтоохторо анал байыаннай дьайыыга кыттар уолаттарбытыгар көмөлөһүү тула сомоҕолоспуттар. Бэл диэтэр сырыы суох кэмигэр таксистар иирбит суоппардара утары бараллар эбит. Ким бэйэтэ баҕалаах, ким бэйэтэ үлэлиир кыахтаах, сатабыллаах кэлэн, баҕа өттүнэн көмөлөһөллөрүн курдук гына маннык сыаҕа үлэлэтэ астыбыт. Онно быйыл үлэ-хамнас бука барыта онно туһаайылынна диэн, билигин биирдилээн оттон график да быһыытынан уонна бу материал кэлиитигэр, ону таһынан бу тигиигэ буоллун, доставка өттүгэр, ол туохха куоракка ыытыыга бука барытыгар дьон өйө-санаата түмүллэн эрэр диэн, ол иһин ким даҕаны маннык төлөбүр көрдөөбөт, бука бары уопсай кыттыһаннар хамсааһын барда диэн. Онон биһиги махтаныахпытын баҕарабыт бэйэбит бастаан бу үлэһиттэрбитигэр буоллун, нэһилиэнньэҕэ, олохтоохторго буоллун, кэлэн үлэлэһэр дьоннорго Гаврил Портнягин тэрийэн иилээн-саҕалаан ыытар ити туох такси өҥөтүгэр биһи махтанабыт уонна оттон бу суол билигин хаайтары кэмин таба өйдөөннөр эмиэ ити ирбистэр үлэһиттэригэр эмиэ наһаа махталбытын тиэрдэбит. Буойуттарга көмөлөһөр тэрилтэлэр уопсастыбаннай хамсааһыннар элбээтилэр. Олортон биир улахан хамсааһынынан Якутия с тобой буолар. Бу хамсааһын улууспут киинигэр хаста эмэтэ кэлэн барбыта. Оттон ый анараа өттүгэр үс күн устата хас даҕаны нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сылдьан маастар-кылааһы тэрийдэ. Үлэтин Хоро нэһилиэгин Майаҕас сэлиэнньэтиттэн саҕалаабыта, Сүрбэччэ араас таҥас киэптэрин аҕалан таҥаһы хайдах тигэргэ үөрэппиттэрэ. Биһи бүгүн онтон хороон төрүт сорох дьоннор куттаналлар сатаан истэммэппит инди. Ону биһиэхэ холобура саа уоһун харыстыыр чехол тигэргэ үөрэтиэхпит хаҥаһаҕалаан эрэр дьону. Уонна туох атака киирэлэригэр повязка баар буолар. Повязка диэн биир өттө кыһыл, биир өттө маҥан. Ол оннугу тигэргэ үөрэтиэхпит. Онну таһынан үс араас балаклава уонна көстүүм выкройкатын аҕаллыбыт, заготовкатын аҕаллыбыт. Уонна плащ палатка эмиэ туоҕун аҕаллыбыт. Итинник элбэх тугу аҕаллыбыт. Маннык киэптэринэн сирдэрэн үйэтигэр инньэ-дьиэни туппатах киһи таҥас тигиэн сөп. Таҥас киэптэрин олохтоохтор ким тугу илдьэ кэлбитинэн хаһыакка, хортуоҥҥа үтүгүннэрэн ыллылар. Үчүгэй баҕайы итии сылаас илиистэн тигиллибит эбит. Маннык, маннык оҕолор кырдьык кулгаахтарын сабынан сылаастык сылдьыахтарын сөп эбит. Мээрэйгин туохха быһалараҕын Мээрэйбин бу туохха быһалларабын салафааҥҥа быһалларабын. Уонна манна маннык хатаабат да киһи иистэнэ хатаабат да киһи быкырайканан тигиэн сөп эбит дии санаатым. Хамсааһын олоччу тикпит байыаннай көстүүмнэрин аҕалан көрдөрбүтэ. Бу көстүүмнэр байыастар баҕаларын учуоттаан тигиллибиттэр. Хоро нэһилиэгин олохтоохторо көстүүмү бэйэлэрэ кэтэн эттэринэн-хааннарынан биллилэр. Көстүүм кэтэн турабын. Бу СВО-ҕа сылдьар оҕолорбут сэриигэ кэтэр таҥастара чэпчэки уонна олус табыгастаах, ардаҕы ыйын инчэҕэйи өтүппэт таҥас түргэнник устан киһи сынньанарыгар наада буоллаҕына түргэнник кэтэ охсон саһан хааларга эҥин удобнай таҥас эбит диэн оҥоһуллубут эбит. Тэрээһингэ буоларын курдук улуустааҕы уйулҕа кииниттэн кытыннылар. Кинилэр бэлиэр уопутуран, бэлэм киэптэртэн массыынаҕа таҥастары тигэн тигинэттилэр. Уйулҕа киинэ Якутия с тобой хамсааһынныын ыкса үлэлэспитэ балтараа сыл буолла. Дөрүн-дөрүн куоракка киирэн маастар-кылаастарга сылдьаллар. Биһиэхэ элбэх тэрилтэлэр, нэһилиэктэр көмөлөһөллөр. Оннук, ол оннук курдук Тулуна нэһилиэгэ кинилэр сатабыллаах хаһаайка диэн бэйэлэрэ түмсүүлээхтэр. Кинилэр эмиэ биһиэхэ элбэх таҥас тигэн, тиксэн көмөлөһөн уонна туох бу Бороҕон иһигэр баар түмсүүлэртэн дьахталлар түмсүүлэрэ күндүүнэлэр кэлэллэр, ветеринарнай станция кэлэллэр, улуустааҕы библиотека коллектива кэлэн көмөлөһөөччү. Көмөлөһөр киһи элбэх. Холобура, кып-кыракый нэһилиэк лэһин дьахталлар эмиэ массетка баайааһыныгар, Көмөлөһөллөр биһи кинилэргэ хороҕор бараммыт хайдах тигэри үөрэтэбит уонна кинилэр бэйэлэрэ онно илдьэ хааланнар дальше тиктэллэр. Ону биһиэхэ ыыталлар. Аха. Биһи көрдөрөн биэрэбит олору. Бэйэбит була Якутия с тобойдарга тиийэммит үөрэнэбит. Уонна онтон кэлэммит дальше бэйэбит улууспут иһигэр ол сатабылбытын тарҕатабыт. Уонна быйылгы сезону өрүһүйүү бөҕөҕүн өрүүттэн саҕалаата. Икки күн устата нэһилиэнньэҕэ маастар-кылааһы тэрийдэ. Тоҕо өрүһүйүү бөҕөҕө дэммитин дьахталлар өрө олорор кэмнэригэр быһаардылар. Бастакы күҥҥэ волонтер быһыытынан Дүпсүн орто оскуолатын 1994 сыллаахха бүтэрбиттэр, ону кэккэ улуустааҕы кииннэммит бибилэтиэкэ тиһигин үлэһиттэрэ кытыннылар. Бу браслет баайарга кыратык күүс-көмө диэн ханаабар ханаабынан кэлэммин бу уонна одноклассниктарым бааллар. Баайарга браслет баайарга үөрэнэбит. Бу браслеты кинилэр туохха жгут игин оннугар туттуохтарын сөп диэн биһиэхэ кэпсээтилэр. Ону чэ төһө кыайарбытынан бу үөрэнэн бараммыт көмөлөһөр санааттан дьэ кэлэн олоробут. Дьэ бу тоҕо ураҕастанныгыт масыгы? Бу маска манна туохтанар эбит. Иилэн бараммыт бу манна баайа баайабыт бу браслет. Оннук эрэ табыллар быылаах. Төүөрэнэ хатыы олоробут бу. Дьэ бу мастара олох тиийбэт эбит, ону маннык мас оҥоһуллуон наада эбит. Манан тугунан эрийэ, самариэһинэн эрийэн бараннар. Бу манныгы баайан таһаарыахтаахпыт биһиги. Маастар-кылааһы көрдөрөөччү Доминика Петровна волонтердары хас биирдиилэрин кэрийэ сылдьан сүбэлиир, көмөлөһөр. Бөҕөх анал паракорд диэн быанан өрүллэр. Көннөрү таҥас ыйыыр быаҕа холоотоххо ордук сыыйыллаҕаһын иһин байыастар ордороллор. Бу былаана именно чубаатык сөллөр түргэнник сөллөрүнэн, халтархайынан уонна бу бөҕөтүнэн биллэр эбит бу быа. Бу браслеты уолаттар хайдах курдук көтүрэннэр туһаныахтарын сөптөөхтөрүн көрдөрөр, нечаас көтүллэр, ноор биһи дьахтарлар көтүрүөхпүтүн сөптөөх. Бу узелтан мантан тардаллар. Уонна таах манна субуйан наада. Субуйан бастаххына Бес метрлер. Аха. Бу курдук. Бу мана түгэҕэр бу хайаан биһибит ууллараммыт туттаран кэбиһэбит. Маннык 5 метрелээх бу буолан таххар. Эти маһан иккэрдэ хас сантиметр холуй? Ити буллаҕына примерно это эр дьоннорго боробалаан көрбүппүт, онно буоллаҕына ти самый оптимальный диэмит сүбэ иккэрдытын саморезтар иккэрдыларын сүбэ 5 сантиметр гыммыппыт. Онон хас биирдии кыра даҕаны көбө ыраах кимин киириигэ сылдьар куһуул уолаттарбытыгар тиийдэҕинэ, киһи олоҕун өрүһүгэр тосхоллоох. Бэл диэтэр муостан оҥоһуллубут харысхаллар буулдьаны тэйиппит түгэннэрэ бааллар. Ол иһин бары күүһү кыайыы уонна эдэр саха уолаттара эргиллэн кэлэллэрин туһугар аныаҕыҥ.